Akka, xas akka iruḥ lḥal cwiya, attan d 11 n yiḍ. Nenna-yas quand même, imi i d-yeḍra yiwen uɣbel n son i tikkelt nniḍen ass-akini, plus une déconnexion, quand même, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef wayen d-yenna usleɣmay amɛiwen n Ben Chixa, neɣ asleɣmay amɛiwen n la JSK, Farid Zemmiti, zdat tɣamsa ass-akini, ilmend uheggi i temlilit i d-itteddun ass n ssebt ɣef 5:30 gar terbaɛt n la JSK akked l'USMA. Nniɣ-as quand même ad d-nawi awal fell-as, xas yeɛni ur d-sɛeddaɣ ara le son-ines, ma wen-id-iniɣ d acu i d-yenna. Sliɣ-as d acu i d-yenna. Yenna-d, tamezwarut, nekni nettmenni ad d-tili temlilit lɛali gar terbaɛt n la JSK akked tin n l'USMA. Yenna-d nessen imyuraren-nsen, u yenna-d sɛan une bonne équipe. Yenna-d ma d nekni nhegga iman-nneɣ akken iwata. Yenna-d le moral-nneɣ yelha, il est au beau fixe. Yenna-d normalement d lmatch anda ur nettraṭa ara bac ad nawi tlata tnuqiḍin temlilit akini. Yenna-d imyuraren merra wejden, ula d les blessés, donc il n'y a plus de blessés. Yenna-d ula d Madani yessélectionné l'équipe A, ilmend n temliliyin i d-itteddun n terbaɛt taɣelnawt. Yenna-d ad yili ass n ssebt, donc, i temlilit akini, umbeɛd dinna, bien sûr, d asleɣmay Ben Chixa, d netta ara yeddisidin ma yella ad yurar neɣ xaṭi. Yenna-d les défaites, lexsarat iɛeddan, yenna-d nettu-tent, yenna-d nekni nettqellib tura amek kan ara nerbeḥ ar zdat. Yenna-d xas akkenni lexsarat ttilint-d di lfutbol, akka yettwaxdem lfutbol. Mass Zemmiti yenna-d belli imyuraren akken ma llan ad ten-wejden u sɛan akk la volonté bac ad uraren mliḥ. Yenna-d même yeṣɛeb fell-aneɣ bac ad nxeyyer tarbaɛt akka n 11 imyuraren ara d-ikecmen. Yenna-d nettheggi l'aspect offensif, yenna-d axaṭer le football, il faut marquer des buts. D waki d le football. Ma ur tettmarkiḍ ara les buts, mačči d le football. Yenna-d Boudebouz d netta ad yili i l'effectif convoqué. Yenna-d d acu, umbeɛd d asleɣmay Ben Chixa ara yeddisidin am netta am Madani ma yella ad yurar neɣ xaṭi. Yenna-d nesɛedda lewqat lɛali di l'USMA, axaṭer sin i d-iruḥ akked le staff technique, yedda-d donc akked Mass Ben Chixa. Yenna-d tura nekni aql-aɣ i la JSK, nxeddem i la JSK. Yenna-d ma les critiques i d-yessawḍen, yenna-d nekni nwulef les critiques, bien sûr, c'est normal, leḥwayeǧ akkin. Voilà d acu i d-yenna donc Mass Zemmiti di temlilit akini n tɣamsa, d netta i d-yesɣiman d ineɣmasen uqbel ad uraren. Melmi uraren, bien sûr, d Ben Chixa i d-yettjawaben les questions les journalistes. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, balak kan quelques repères ɣef temlilit i d-itteddun. Tamezwarut, timlilit ad d-tili deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa i Tizi Wezzu ɣef 5:30. Les arbitres akka tettwalim dakini, d Ɣurbal, Zerhuni, Wared, Ben Slama. Donc les deux juges de touche. Gamuḥ, le quatrième officiel. Ma d di la VAR ad yili Ben Braham, ad t-iɛiwen Klixa. Timlilit normalement ad tɛeddi di TV4 akked diɣenni di La Première. Voilà, ma d imyuraren, normalement c'est la même équipe ara d-yekkin di temlilit akini, akka ten-id-tettwalim, d imyuraren i yuraren ussan iɛeddan, bien sûr, contre Xancla. Donc, c'est presque, donc, c'est les mêmes, wigini uraren contre Biskra. Voilà. Presque la même équipe i yettɛawaden, donc c'est l'équipe type n la JSK normalement. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. En même temps, ad ssiyiɣ le son, ma yetteddu akken iwata tikkelt-akini neɣ xaṭi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.